Shalom, selamat betemu baru kitai ba minggu ke baru tu. Nyadi diatu kitai deka belajar ke pasal kontroversi ba Jerusalem. Minggu tu kitai bisi nyemput ke Pastor Kenny Lapok ke deka begulai kitai enggau baka ke minggu tu dalam nyadika panel kitai baka ke minggu tu. Nyadi sebedau kitai bejuraika pelajar kitai baka ke minggu tu, aram kitai mejam ke mata ku besampi ku semua kitai. Allah Taala Apai kami di menua surga, meri besai terima kasih laban nuan jaga ngintu kami enggau selamat. Nyadi kami meri terima kasih mega laban nuan udah meri peminta penemu ngambi kami ulih belajar bejuraika jaku nuan dalam pelajar kami ke minggu tu Tuhan. Nya alai Tuhan ampun ke dosa penyalah kami, iring ibun jaga ngemata kami, besampi enggau sida ke benung ninga ngambika nuan mega ulih muka ati pikir runding semua kami awak kami mereti enggau utai pelajar kami baka ke sehari tu. Terima kasih Tuhan, semua tu serah dalam nama Kristus nyadi penebus semua kami. Amen. Okey, sekali lagi betemu baru kitai dalam pelajar kitai buku minggu tu, iya nya pelajar ti kesembilan, iya nya senentang Jerusalem uhh kontroversi ba Jerusalem. Nyadi dalam pelajar kitai kali tu, kitai meka jaku uhh pemungkal kitai tauka ayat ke deka dikingat kitai baka ke minggu tu diambi dalam buku Mark 11 ayat 25. Ditu ke madah, Lalu lebuh kita bediri besampi, ampun dulu orang ke alai kita pedis ati, ngambika Apai kita di serega mega ngampun penyalah kita. Nya lah manah amat pelajar tauka ayat kitai baka ke minggu tu. Nyadi dalam pelajar kitai ke minggu tu, kitai deka meda pemendar ke deka dipantaika dalam pelajar kali tu. Laban kitai nemu dalam pelajar kali tu, iya nya kitai meda mayuh utai ke udah ngasuh kontroversi tu nyadi ba Jerusalem. Enti kitai meda dalam pelajar tu mega, Bartimeus, okay, iya nyebut uhh iya ke Messiah tadi ba mua orang mayuh. Okay, nyebut Jesus tu ba mua orang mayuh. Iya empu mega lalu berengkah ngereja utai ti sama. Okay, pengawa ti terubah digaga iya. Iya nya tama Jerusalem baka raja sereta nuchi Rumah Sembahyang. Tu lalu ngasuh bala pemesai menua nya takut sereta ringat. Okey, udah sida iya tadi ngeleda ari tekenyit ti terubah, bala orang Parisi Saduki enggau orang Herodian lalu bepekat ngiga jalai dikena sida mai Jesus ngagai regang. Okay. Tang ba semua pekara tu serura Jesus tadi endang selalu serura menang. Okay. Tusah ka ngelaban Jesus. Tang enti kitai meda ditu, ba pelajar kitai kali tu, hari ti keterubah ba Jerusalem kitai meda bekeni ku nama pemenang. Lepas nya hari ti kedua ba Jerusalem kitai meda bekeni ku sumpah enggau penuchi tu udah digaga Jesus. Lalu ba hari ti ketiga kitai meda ba Jerusalem didin Kuasa Jesus tanya tuju ke jai enggau tanya ke lurus. Nyadi ketiga-tiga ti pelajar tu nang sigi manah ungkup semua kitai ngambika kitai ulih bejuraika nama ti ka dikerandau kitai baka ke minggu tu. Sekali agi ku mai kitai dalam pelajar keterubah iya tenentang penama pemenang. Okay, dalam buku Mark 11 ayat 9 ditu ku iya madah munyi tu. Orang ke bejalai di mua enggau orang ke nitih ari belakang manjung, Hosana! Beberekat meh iya ke datai dalam nama Tuhan. Nyadi ti kitai meda dalam pelajar kitai baka ke minggu tu, Jesus tu tadi nemu bisi keledai lelaki ke ulih dikena iya tadi ba Betpagi. Okay. Iya nemu saut orang ti bempu. Nya alai murid iya tadi nadai penanggul ngambi keledai nya ti kitai meda dalam cherita tu. Okay. Dia kitai beratika iya nemu ari ke neladan Solomon. Lebuh ke diiri nyadi raja, iya deka ngamatka nubuatan pasal Messiah ari Nabi Sekariah. Dalam buku Satu Raja satu ayat 33 ngagai 34 enggau Sekariah semilan ayat ke semilan. Nyadi, Jesus tu tadi iya endang terang amat merambu ke deka ngangkatka pekara tu. Udah disebut pekara tu nyadi, diatu iya deka ngamatka utai nya deka nyadi. Iya deka ngasuh orang mayuh nemu iya endang ngeraja, munyi ke sebut dalam buku Mark 11 ayat lapan ngagai 10. Taja pin pia, kitai nemu semua ti udah nyadi, okay, ti kitai mereda utai ke udah digaga diatu. Pastor ni, kitai meda nama utai ke nyadi meh nya lebuh Jesus tadi diangkat baka sida kangga raja dia, bai sida daun semua dilapis sida ke semua utai da bejalai tadi Jesus lalu niki keldai semua nya tadi. Tang ti kitai meda ditu, tu tadi udah nyadi kontroversi ne laban bala sedadu tadi orang tadi meda baka Iya ke sedadu enda irau laban sedadu madah nya tadi ku iya nadai isu champur laban iya nadai ngeraban perintah. Tang iya ke irau tadi ba sida gabenor ba sida ke megai nuan iya. Nyadi ba tanya aku ditu baka ni ku kontroversi tu tadi ulih. Ngenakutka bala sida raja tauka sida ke bukai tadi lebih agi ba orang Judah tu tuai-tuai tuai-tuai pengarap tuai-tuai perintah orang Judah tu tadi. Okey, terima kasih pastor. Enti kitai meda ditu nih, taja pa utai tu nyadi enda ngasuh orang keteguran, udah ke datai ba Jerusalem iya lalu mansang iya bela mayuh tama kitai macha dalam Mark bagi 11:11 ngangau enda ngasuh enggau nyawa ke inggar. Ya nama kebuah Raja Rome nadai masuk champur dia pasal. Laban ditu iya madah laban orang ke dangkat sida tu nadai ngelaban perintah. Nyadi tu meh kebatang bala orang Judea takut taja pia sida iya nama nya nginsu seput lebuh Yesus enggau enda inggar pansut ari menua rumah sembahyang lalu mansang ngagai Betani. Sida iya perintah Rome enda ngelaban. Laban orang ke dangka nya enda ngelaban perintah Rome. Nya kebuah utai tu dikesenyapka ke nya aja. Okey. Nyadi terima kasih Pastor deh. Laban kita berati kita sadu Rome tu laban nya meda eh nadai orang tu ngelaban perintah. Nang awak biar aja. Kumbai sida baka ke sok kendiri neh. Jadi ti kita berati kita dalam pelajar tu tadi neh. Nang sigi manah amat laban kita nemu ditu meh pun kontroversi tu start. Laban sida tu nganggap iya raja. Tentu raja tu tegugat nya, raja bukai baka tu ti perintah. Tang tu meh start kontroversi ke udah nyadi. Tang ti kitai beratika ditu, selagi utai tu nyadi, udah tu ti nyadi, mesti bisi ja sida puas ati dia. Walaupun perintah pun enggai champur-champur laban utai tu nadai ngelaban perintah. Nyadi iya ke ngirauka ati sida iya ke tuai-tuai pengarap nya enggau tuai-tuai perintah. Jadi sida tu tadi engka bisi runding ke jai dudi hari. Okay. Lalu sida tadi deka ngaga siti jalai engka kena kena dikena sida iya ngemediska Jesus neh. Tang ti kita meri dalam pelajar ke seterusnya pastor neh. Ditu kita beratika sumpah enggau penuchi. Dalam disi dua iti ayat ke diperatika ditu iya keterubah iya dalam buku Mark 11 ayat 14 ditu kitai madah iya lalu bejaku ngagai kayu nya awakka orang nadai agi makai buah nuan. Sida murid iya ninga nya. Ayat ti kedua, iya dalam buku Mark ayat ti 15, 11 ayat 15, ditu ke madah, Sida lalu datai di Jerusalem, iya tama ngagai rumah sembiang lalu belabuh muru orang bejual beli dalam rumah sembiang nya. Iya nungkupka mija orang ke penukar wang enggau bangku orang ke nyual burung achang. Okey, dalam pelajar kitai kali tu, Jesus udah bisi meri ngagai kitai sempama. Okay. Dia iya tadi, iya ukai semina nyebut tang iya mega ngereja. Kali tu iya nya tadi udah iya masuk ba rumah sembahyang ba Jerusalem, iya pedis ati laban iya meda nama utai ke digaga orang ba rumah Petara, rumah sembahyang Petara ya. Jadi orang dia bejual beli, nereti enti orang nadai bebasaka Petara agi nya. Nyadi diatu tadi, ti kitai beratika dua iti pechara tu tadi. Diatu kitai meda utai ke udah nyadi tadi. Tu meh utai digaga orang bansa Israel ke ngasuh Jesus sereta pedih ati. Okay. Laban dia ai nerang ngagai kitai nama pengawa iya ke udah digaga orang bansa Israel. Aram kitai beratika nama reti ke tuju iya ditu ba Rumah Sembiang tu neh lagi sebedau kitai ngagai pun arak. Jadi ba tanya tu pastor neh nama utai ke diterang uhh Jesus tu tadi senentang ba Rumah Sembiang tu tadi. Okay enti kitai meda Tuju rumah sembahyang tauka rumah alai kitai puji Tuhan nya siti enda deh iya meri penyelamat ngagai kitai semua. Ya dalam Mark bagi 11 ayat 17 iya madang kitai pia mega lebuh kitai meda rumah sembahyang itu mega udah nya udah dirusak ya ketegal ulah mensia kemaya tu. Nyadi Yesus dalam Mark bagi 11 ayat 5 ngagai 15 ngagai 16 Yesus ngelurika baru tauka ngemetulka baru utai ke salah nya. Nya dalam perembuh ku udah pasal laban gerija ditu mayuh amat juru gerija sembahyang nyu mayuh sarut mayuh utai ti ngachau dia nya alai tuju Yesus tadi ka ngeluri tauka ngemaru ku utai ngetul ku utai ka salah enta tadi. Okey terima kasih. Ti kitai berati ke ditu enta tadi rumah sembahyang tu tadi dituju ngagai Allah Taala. Tang kayu arak tu tadi dituju ngagai pengawa orang Israel. Laban enti kitai merati dalam buku Mark 11:3a tu madah kitai, iya nya daun nya meh dipeda. Lalu nya tadi tang iya enda ulih dipakai. Jesus nulak iya. Laban siti utai ke dipeda ditu, perambu penyelamat ti dikereja ari gerija. Enti gerija udah enda mujur, dia Allah Taala deka nyuri iya baru enda pia? Baka ke udah digaga Jesus nya tadi. Laban enda mujur laban semua orang tadi enda ibuhka Petara semua utai nya tadi. Dia orang nya beguna ke tempat gerija nyadi ke tempat endur bedagang, nyadi ringat, nyadi dia tadi engka diseluri baru awakka tadi nyadi. Gerija ke baru. Okey, jadi terima kasih enggau pelajar tu neh. Jadi ti kitai berati ke dalam pelajar kitai mega iya bisi nyebut tentang kuasa Jesus. Okey. Dalam buku Mark 11 ayat 28 madah kitai, nama kuasa dikena nuan ngereja utai tu? Sapa meri nuan kuasa ngereja nya? Tu siti tanya ku tadi neh. Okey, laban kitai berati ke ditu Jesus iya udah ngena kuasa iya lalu iya tadi muru semua orang ke bejual ari rumah sembahyang. Tang kitai nemu taja pen pia hari siti dia nguji, okey, sida tadi nguji deka ngasuh Jesus tu tadi baka ke dipeda orang jai ba muara mayuh lebuh iya nanya ke kuasa iya. Reti iya tadi sida iya nanya macam ka ngasuh ka ngaga kontroversi. Dini nuan bulih kuasa? Okay. Nama kuasa dikena nuan ngereja utai tu? Sedangkan bala tuai-tuai imam nya tadi pun ngemendar orang ngereja nya. Apa agi orang bukai? Okay. Nyadi diatu kitai beratika pasal nya. Nama utai ke ngasuh sida tu tadi tauka nama kebuah sida tadi betanya ke utai bansa tu? Okay. Ti kitai meda ditu ni. Lebuh sida nya, Ari ni nuan bulih kuasa? Yesus nemu utai ke ditanya sida iya. Ya, dalam Matthew bagi 11 ayat 29 ngagai 30 ti kitai macha, nya alai diatu bol ba jari Yesus. Ya, sekalika sida nerima tauka enda, ke kuasa John, sida deka ngereja utai nya sama ngagai Yesus mega. Nyadi Mark bagi 11 ayat 31 ngagai 3 terang madah ngagai kitai, nyadai lebuh sida sama seri ba utai ke dipalatka dipalatka sida, Yesus lalu majak nyerang sida. Enti kitai maka macha dalam Isaiah bagi 12 ngagai 1 7 iya madah kitu, nyadang sida deka ngereja utai ti manah tang sida ba bunuhka orang. Iya nyadang sida deka ngereja utai ke ngena tang sida merinsa orang lalu orang nya nyabak minta atur ti lurus. Nyadi ditu kitai madah Yesus ngena pekara ke sama dikena iya meri gambar pasal tuai orang Judea. Ya dalam Mark bagi 12 ayat 1 ngagai 11 kitai tau ngerebak dalam Bup Kudus kita. Lalu iya ulih nyereminka diri empu ari semapa nya tang sida enggai. Nama ke iya? Enggai ngubah perangai diri. Ah tu ke ke ngasuh tadi perangai bansa Israel orang Judah tu mar diatur selaban sida ngemuan enggai ngubahka perangai diri dalam Mark bagi 12 ayat 12. Okey, terima kasih nek. Lebuh kita ba ditu sida enggai berubah. Enggai berubah pasal. Ya, bekeni-keni pun Jesus madah iya tu tadi raja ataupun iya tu Tuhan pun, oh, aku rasa sida enggai meh percaya ke nya. Even sida tadi madah diri empu tadi mempersoalkan Yesus bulih kuasa. Dini bulih kuasa? Siapa nuan tu ku sida nya. Tang dia madah sapa ke meri nuan kuasa ngereja tu semua ti tu. Sida enda nemu. Ya, nyadi dia kitai beratika tanya nya tadi ngasuh sida iya tadi berunding. Okay, awakka sida iya tadi meda oh sapa mempersoalkan dia. Nya ti kontroversi deka nyadi. Okay, awakka orang enda arapka Jesus. Pia ku tadi. Nyadi tu kitai ngalihka dalam siti pelajar senentang tanya enggau tuju iya ke jai. Dalam buku Mark 12:15 madah kitu, Tang Yesus nemu sida semina pura-pura nyapa nanya ke nya, nya alai iya lalu nyaut, Nama kebuah kita nguji aku? Ku Jesus. Ti kitai beratika tanya tu tadi, okay. Tanya enggau tuju iya ke jai. Macam-macam utai ditanya sida itu ni. Laban enda nemu lah nama tuju sida nanya tu pasal ni. Uji dik nerangka nama tuju iya ni. Okay. Lebuh kitai madah nama kebuah ne nguji aku. Nyadi tu ngambika Yesus nyamai kena panjuk sida tu pasal. Laban orang Perisi tu enggau Herodian tu sida udah beserakup lalu sida ulih muji iya mega ngambika peda orang mayuh baka ke apa nya nyukung penuduk iya ke nyadi pengajar. Nyadi dalam Mark bagi 14 terang mega kitai deh nya alai nerang amat enda manah tuju sida tu. Enti sida ngaku sida enda tau enda mayar chukai, tu tentu ngeringatka orang mayuh. Lalu enti iya nyebut sida enda patut mayar chukai, itu ulih nyalah ngelaban perintah Rome. Tang ari pun cherita pelajar kitai tadi ni, dia kitai madah Yesus enda ngelaban perintah Rome. Nyadi iya mega enda ngelaban pasal nama nya kini tuju maya chukai nya tadi pastor. Okey, terima kasih. Nyadi manah meh pelajar kitai kali tu laban kitai nemu tadi bala sida tu tadi tuai-tuai agama tu pengarap tu tadi sida deka manjuh ke Jesus. Sida iya ka nyebut ke Jesus tu tadi salah ne ya laban sida dianti-anti sida iya madah Jesus tu oh kita enda tau mayar chukai ngagai perintah Rome. Nya tu ke dianti sida nih. Nyadi au nyadi ke utai enti enda disebut sida ulih dipoin dikena sida ngelaban Jesus. Nyadi nya enda ulih. Di nya kitai tang tu meh utai ke nyadi bala nya kelia tang ti kitai berati kitai agi-agi Jesus nadai kala ngelaban perintah Raman Rome masa nya. Tang siti utai ke patut diperati kitai ditu iya nya orang mayuh tu tadi bala sida itu suba ka ka dikumbai kitai baka ke manah dipeda mua dia tang di sebalik tadi belakang tadi di di belakang dia lain. Ke nyadi tu meh utai ke selalu amat nyadi. Tu meh kontroversi ke deka digaga sida tang enda kala nyadi-nyadi. Okey. Nyadi diatu aku kemai kitai berandau pasal ba pelajar kitai iya ti ke uhh apa nama nya pasal pelajar kitai ke seterus iya nya senentang utai ke tauka dua tanya bengkah penyalah ke digaga bala sida tu tadi. Uji deh nama dua iti bengkah penyalah ti digaga bala sida tu. Okey. Okey ditu kitai madah tu udah datai ba endur orang Saduki. Deka nguji ngaga Yesus baka orang ke dibeli dipeda sida iya. Sida ngena sempama ke selalu dikena sida ngemelika orang Parisi. Ya, dalam Mark bagi 12 ayat 18 ngagai 23, Yesus lalu ngayanka dua perengkah penyalah ke udah digaga sida. Dalam Mark bagi 12 ayat 24 ayat ngagai 27 kita ngerebak dalam Bup Kudus kita. Ya, terubah ke madah kita nemu ba enda nemu Bup Kudus. Ngelabelaban enggau reti semua banyak Bup Kudus madahka tubuh kita ke baru, tang sama enggau tubuh kitai iya ke diatu. Tang baka melekat ke beda di syurga, pengidup ngelepas pengangkat ukai ngenala nyambung pengidup ke diatu. Sida enda nyadi melaki bini tauka nikah. Nyadi, iya kedua tadi, iya madah utai ke berengkah penyalah digaga sida iya nya kedua, Kita enda nemu kuasa Allah Taala. Tu ke terang ditu madah kitai, Allah Taala ulih meri pengidup ngagai orang ke mati. Nya alai semua ke nerima Iya deka idup ba mua Iya. Tang tu ukai Allah Taala ke orang ke mati, tang ke orang ke idup. Okey, terima kasih enggau dua iti penjelasan tadi neh. Ditu kitai beratika uhh utai tu tadi dua iti penyalah ke udah digaga bala sida tu tadi. Tang diatu tadi uhh dikena kitai nyimpulka pelajar, kena ngujungka pelajar kitai kali tu kitai beratika tanya iya ke bendar iya ke deka ditanya ditu. Diambi kitai dalam buku Mark 12 ayat 28 ditu ke madah, Siku pengajar adat datai semak lalu ninga sida bekelikuh enggau pangan diri. Lebuh iya ninga pemanah saut Jesus, iya lalu nanya Jesus, Ni pesan ti pemadu besai? Ti kitai meda ditu tadi, orang meda mayuh pesan, tang pesan ni ti pemadu besai munyi ke udah ditanya Jesus. Okey, pastor, nama tanya iya ke bendar tauka pemadu besai, pesan ti pemadu besai dalam pelajar kitai kali tu? Okey, nyadi enti kitai macha dalam Mark bagi 12 ayat 20 32 iya ngagai 33 dia dia saut Yesus nemu nambahka penemu siku ari pengajar tadi ke madah rindu ke pangan diri baka nuan ke rindu ke diri empu lalu lebih agi beguna ari semua piring tunu enggau semua piring iya ke bukai. Nyadi ditu terang mandang kitai nuan enggau aku enda tau enda rindu ke pangan diri nadai bisi pesan ke paling besai iya nya enti kitai ngembuan rindu ke diri sama diri pastor. Ok, terima kasih. Manah bendar. Nyadi pelajar kitai ditu iya nya tu meh pesan ti pemenda besai. Tanya iya ke senentang pemendar. Taja pe mayuh utai digaga kitai, mayuh pen utai ditemu kitai. Tang enti kitai iya tadi enda rindu ke pangan diri, nadai reti nya pia. Laban didup kitai di dunya tu kitai perlu rindu ke pangan diri baka kitai ke rindu ke Petara mega. Laban enti nadai pengerindu, dunya tu anchur. Okey. Nyadi diatu tadi kitai beratika ditu ngenangka orang Parisi enggau bala pengajar adat tu tadi tentu ulih diselamatka Jesus enti sida majak deka nanya iya pasal utai ke manah tauka utai ke bendar. Jesus pun nemu madah ngagai sida utai ke bendar enti sida tadi majak betanya. Baka nya mega enggau kitai enti kitai selalu betanya ngagai Tuhan nama utai ke bendar dia kitai deka bulih penemu ari Petara. Nya alai baka ke pelajar kitai baka ke minggu tu nyertai ba ujung. Jadi sebedau aku ngujungka pelajar kitai baka ke minggu tu, aku ke mai kitai muka dalam buku Ellen G. White, The Desire of Ages, muka surat 594 ditu ke madah ngagai kitai. Bala pengajar adat, sida imam enggau bala pemesai sama bela nadai inggar magang, bingung enggau asa, bediri enggau kening ti engkeriut. Nadai agi. Nadai agi berani majak ke betanya sida ngagai Kristus. Ari perangai sida ke aum juak sereta enda arap tu lalu ngelenyauka basa orang mayuh ba sida. Ke diatu benung bediri dia, meratika orang ti sumbung sereta semina ngira diri empu aja ke alah. Semua ke disebut enggau digaga Kristus sama bela beguna magang, tang pekara nya deka balat agi diasaika lepas iya ke diregang enggau niki ke serega. Mayuh ari orang ti keran deka meda asil ari tanya ngagai Jesus nya ngujungka lalu nyadi murid Yesus lalu dida tetarit ati ngagai iya ketegal ari jaku iya sehari nya. Nyadi, tu meh pelajar kitai laban mayuh utai ke ngasuh kitai nyadi kontroversi dalam pengidup kitai lebih agi dalam pengidup kitai besama enggau Tuhan tu tadi. Nya alai kitai perlu bisi tanya ngagai Petara ngambi kitai tadi ulih jawapan ke manah ari Petara awakka kitai tadi enda alah laban semua penguji eka ngeluntung kitai lebih agi bala mensia Iya ka ngerusak pikir runding kitai ngagai Petara enggau pengarap kitai. Nya alai beterima kasih ngagai semua kitai ke ulih begulai baka ke minggu tu. Laban ke udah begulai enggau kami dalam pelajar tauka bejuraika pelajar kitai pelajar ti kesemilan, okay, pelajar kesemilan iya senentang kontroversi di Jerusalem. Nya alai sebedau kitai nutupka pelajar kitai, aku minta Pastor Kenny semaya nutupka utus kitai. Aram kitai sembahyang. Petara di syurga, terima kasih laban pelajar tu chukup manah. Alai kami berenung tauka beretatika jaku Tuhan, nyadi ngambika kami enda badu betanyaka Tuhan laban penemu datai ari menua syurga. Nyadi awakka kami mega ngembuan ati ke rinduka pengan diri, ngambi tu meh pesan ke meli besai, iya nya seru sayau, mentas, nelap enggau pangan diri. Terima kasih Tuhan, kami nyerahka ngambika semua bala iya ke meda ke belajarka saritu diberekat Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami besampi. Amen. Shalom.